Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan tho ṭha khawm hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2026 February ni 4 tlawngkai ni thum zing ahcun Bangladesh ramri ah Myanmar mi hriamhrei thawn an kai. Cambodia ah Myanmar mi 179 telin ciaphiat hnaṭuan mi 2000 lenglo an kai. Yi peng ih ralhrang hmunpi an kap ih pali an thi. Sagaing khualuhnak ah palik bawi nupa an kap that. Rakhine le ramkulh dang pathum ah ling an hnin. Mizoram ih rilthei cang sualnak. Malaysia tipi ih zinan phur lawngpi an kaihnak ah Myanmar mi pawl an kai tel. Myanmar ram sungah India ralkap in bom an thlak. Timor ram in Myanmar ralkap council zu an ṭhum ngaingai thlang. Cun tualsung thuthang ah Falam peng kah awknak ah captain telin ralhrang 30 lenglo an thi, meithal zun 23 le hriamhrei dangdang an laksak thei ti le a netabik Chin Info theihkohnak hrangah Rakhine tlangtluan hnuai lungpherpi ih linghnin san thuanthu timi kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Bangladesh ramri ah Myanmar mi hriamhrei thawn an kai. Bangladesh ram ih ramri kiltu ralkap BGB pawl in Yakhain lam mi mino pakhat cu meithal le ziandawng pawl thawn an kai tiah kan dung zarhpi ni ah khan Bangladesh media pawl in an run tarlang. An kaihmi pa hi U Sein Maung ih fapa Maung Khin Chu timi kum 20 mi mino te a si. Rohingya thubuai a rak sosan zetnak hmun Rakhine ram Maungdaw District Madet Kalawng Para khuami a si tiah an tarlang. Asinain Khin Maung Chu hi ziang hriamhrei kai pawl kom ih ta a si ti cu an tarlang tel lo. Zingzoi suhhliahnak an neih rero laifang a si ih an thei hrih lo tla a si men thei. An thudonmi hnuthlur in Bangladesh ramri kiltu ralkap BGB pawl cun Bangladesh le Myanmar ramri Bandarban District Natchaungsari peng sungih Baisphari khua an va dapnak ah tui mino pa hi an kai a si. Khin Maung Chu ih kut sungah hin SLR rifle zun khat, ziandawng 180, ziandawng magazine kawp thum le taikhap pakhat an kai tel tiah an tarlang. A kut sungih hriamhrei thawi an kaihmi Khin Maung Chu cu daan vekih a pekpei thusuhnak an neih fel hnuah February ni 2 tlawngkai ni khat sim lamah khan Bandarban District thuṭhen zungah an hlan fel. Cambodia ah Myanmar mi 179 telin ciaphiat hnaṭuan mi 2000 lenglo an kai. Cambodia le Vietnam ramri Bavet khuapi ih casino hmunpi timi hmaikawr hmang ih online ih sumpai mibum ciaphiat camp tumpi pakhat cu January ni 31 zingah khan Cambodia thuneitu pawl in an sim ih a sungih hnaṭuan Myanmar ram mi 179 telin ram dangdang mi mi 2000 lenglo an kai tiah an run than. Cambodia acozahpi hmalaknak in rampi huap ih ciaphiat nuairal hmalaknak tumpi pakhat an neihmi a si. Hi ṭum ih an target hi Saivereng ramkulh sungih innpi 22 umnak hmuan pakhat a si. Hi operation ah hin ciaphiat hnaṭuan China ram mi 1792, Myanmar ram mi 179, Vietnam ram mi 177, Taiwan ram mi panga le Asia thlanglam le Asia nisuah thlanglam ram mi pawl telin online ciaphiat hnaṭuan an zaten mi 2044 cekci an kai tiah an tarlang. Cambodian Home Affairs tangbawi zung ih an spokesperson Thak Sokhak cun Cambodia acozah hin online scammer pawl hi ziangtik hmanah kan dimdoih nawn lo ding. Hi misual ral pawl hrangah hin Cambodia ram hi an beunak hmun nuam si loin hremhmun pakhat a si sawn thlang ding tiah lailan takin ralrinnak a pe. Kawlram Myawaddy tluan ih ciaphiat hnaṭuan an rak kaihmi pawl siseh, tuiṭum ih Cambodia ih an kaihmi ciaphiat hmunpi pawl siseh, an bul an hram ngaingai cu China thotho an si. Kan dung January thla thar ah khan ciaphiat hotu Chen Zhi timi pa cu Cambodian acozah hin kai in China cozah kut ah an rak hlan. Cuih si thokin China hin ciaphiat hmunpi sim dingah a nor nasa. Cu ngaingai in tuiṭum ih an vun sim taktak cu China ram mi an kai tam bik ih mi 1792 rori an kaihmi hi Beijing acozah kut ah an hlan fel zo. Myanmar ram mi an kaihmi 179 hi cu an thuhla felfai theih peh a um hrih lo. Tuiṭum ta si lo, January thla sungih Myanmar ram mi 136 an kaihmi cu an run kuat tlung zo ti a si. Cambodia acozah ih online scammer nuaitu committee pawl ih an reportnak ahcun a liamciami thla sarih ah khan Cambodia ram sungah ram dangdang ram 23 ihsi mi 5106 an kai zo ih, culak ih mi 4534 cu anmai ram cio ih an kuat tlung zo thu an tarlang. Yi peng ih ralkap hmunpi an kap ih ralhrang pali an thi. February ni 3 ni mizan zingzing pit nazi 5 hrawngah khan Mun ramkulh Yi peng Chawngyua khua ih Light Infantry Battalion 591nak cu dothlengtu mipi ralkap Yi Guerrilla Force, YGF, Battalion 8001 pawl in an va kap ih, ralhrang ralkap pali an thi, tiah thei a si. YGF hin pukpi mu le meithal pawl thawn an va kap ih, an kah awk sung hi minit 30 hrawng a rei. Hiti an kah awk hnu hin ralhrang ralkap pawl in Chawngyua phungki tlawng ih puai ra zawhtu mipi pawl kai in thusuhnak an nei nasa, tiah thei a si. Sagaing khuapi luhnak ah palik bawi nupa an kap that. February ni 1 ni sun dir hrawngah khan Sagaing khuapi luhnak ah PDF pawl in license nei lo mawtaw pawl an rak check ih, palik bohnih Aung Myo U tei nupa le palik lubawk Aung Min U tei mawtaw cu check dingin an rak kham. License nei lo mawtaw run mawngtu hi palik bawi tei nupa le an hrihruaipa hin kaihtuar niak no lo ih meithal thawi an dokir ruangah an kap aw ih palik bohnih Aung Myo U tei nupa cu a hmun ah an thi cih. An kit hruaimi palik lubawk Aung Min U khal an kah ngahnak hriamhma thotho in neta ah a rung thi sal, tiah Mingkun Ṭaihne Palapha ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Rakhine le ramkulh dang pathum ah ling an hnin. February ni 3 mizan ih cut hnu zan nazi 10 le minit 4 ah khan Rakhine le Magway an ritawknak Yinan Chawng khuapi ihsi nitlak lam KM 95 leihnuai ihsi hung thokmi Richter scale 5.9 na ling a hnin, tiah American ram ih linghnin zingzoitu USGS cun an run tarlang. Tuiṭum linghnin hi Rakhine ram lawngah si loin Chin ramkulh Magway ramṭhen le Naypyidaw lam tiang a vun hngawng ban. E, a na nawn a si. Kan diphun rangva an tling tlok durdo thei. Ka lu hmuah an zing muaimo thluh, tiah Ṭawngduanci peng ih tualsungmi pakhat cun a rel. Chin ram Mindat khuapi ih dothlengnak tuahtu mi pakhat khal in, "Kannih Mindat ahcun ling a hnin, midang teh nan thei ve maw? A awn rup ri ih kan cak khai thluh thei," tiah social media ah a run tar. Nikum ihsin a peh a peh in voi 100 tel ling a hnin zo ih, mizan sun February ni 3 ni simlam nazi 12 le minit 42 khalah Mandalay ah Richter scale 4.2 ih na in ling a rak hnin. Tuiṭum ling hninnak hmun hi cu Myanmar laili ihsin hnuai lamah a rung tolh thla hret hri. Mizoram ih ril thei cang sualnak. Hi ril thei cang sualnak hi Mizoram Aizawl khuapi sung ih Zuangtui Skywalk pannak zin so ah a si ih, hmun suk zawn ih zin ṭekte ah ke ih feh pedestrian mi pakhat cu zinpi lam dungtun in metal road parah a ding. Zin sawm lam ih hung suak so ding scooty to nunau nu khin metal road par ih rak ding nu kian in zin lai lam a nek deuh. Video ih kan hmuh vek hin zin ṭek lam ih rung suk ding taxi si awm tak mawtaw pakhat cu cak tuk in a rung tlan ih, a tum dan vek si loin scooty thawi an hnawt awk phang leh si in voi le khat ah kehlam a nek thut thi ih electric ṭhuam pah in cangsualnak a thlen phah a si. Hi video hi thuthang zawng hnak hman in ril thei dan, lamzin feh le kan dan, yin sikan, lan sikan thuhla ih awareness hrang ralrin kan thiam theinak dingah kan run tarlangmi si. Malaysia tipi ih zinan phur lawngpi an kaihnak ah Myanmar mi pawl an kai tel. Malaysia tipi ram sung Penang peng Mukahat District ihsi nitlak lam peng 24 a hlatnak hmun ah dan kal in lawngpi pahnih zinan an tleng aw sawng rero lai cu Malaysia thuneitu pawl in va nam in an kai. Kan dungzarh ih thil thleng kha a si ih an kaihmi zinan hring hi Malaysia paisa ringgit in ting 5120 man, US dollar ih ṭuat in ting 1299 man a si, tiah Malaysia tipi kilkhawitu MMEA cun kan dung January ni 31 ni ah khan zungpom thusuah an run tuah. Hi zinan lawngpi pahnih an kaihnak ah hin lawngpi par ih hnaṭuan Myanmar rammi, China rammi, Iran rammi, Pakistan rammi, India rammi an zate kom in mi 53 an kai. Hi zinan hring pawl hi khui ram ihsi an run phurhmi a si ti cu MMEA hin an tarlang hrih lo. Malaysia tipi hi zinan phurtu lawng pakhat le pakhat dan leng ih tuvek ih zinan hring an tleng awk ton ṭheunak hmunpi a si hrimhrim. Nikum July thla ihsi khan Malaysia acozah cun Hi thu ah fek zetin dan kan kengkawh thlang ding a si, tiah an rak than cia. Tuiṭum lawngpi pahnih an kaihmi captain veve khal Pinan peng ih thuneitu pawl hnenah thu suhhliah dingin kan hlan fel zo a si, tiah an rel. Thubuai dang an tuahsak le tuahsak lo cu ret ṭhat ah Malaysia ram siannak tel lo ih lawng thir cangai rak thlak man hrimhrim ah Malaysia paisa ringgit in ting 1, dan leng ih zinan tleng ton man ah lawng pakhat ah Malaysia paisa in ringgit ting 2, hi cawhkuan pahnih hi cu a car cia in an ton ding hrimhrim a si. Myanmar ram sungah India ralkap in bom an thlak. India Myanmar ramri Myanmar lam sang Naga mahte ukawk theinak nei hmunram sungih Pansawng peng sungah India ralkap pawl in bom an puah, tiah tualsungmi pawl in an rel. February ni 1 zing vanghlan zinglam nazi 3 hrawngah khan Pansawng peng Cetayauh khua ih lo thlam pawl cu India ralkap pawl in drone in bom an thlak, tiah Pansawng khuami pakhat in a rel. Hriamkai pawlkom pawl bukhuarnak khal a si lo ih, do awknak khal zianghman a um lo nain bom an ra thlak lawk mai. Zingvang hlan rak si kherkher khaw lo feh zohman an um lo ih, tuahmawhmi cu an nei lo, tiah a rel. Tui bom an thlaknak Pansawng hi Sagaing ramṭhen Khanti District Nanyun peng sungih um a si ih, India Myanmar ramri ih khuapi pakhat a si. Timor ram in Myanmar ralkap council zu an ṭhum ngaingai thlang. Myanmar ralkap council ih rapthlak nunrawng zet ih an kut hnomnak, mai milaipi soisa ih an lai thahnak le rallam sualbuarnak an tuahmi pawl parah zu ṭhum dingih thu an vung thlennak cu Timor-Leste acozah in a cohlang zo a si, tiin hi thu ih luputu CHRO pawlkom cun thu an run than. Timor-Leste ram ih thuṭhennak hoha zung in a thu in cohlan sak zo ih atu hi acozah daan thiamsang pakhat in a thuhla a zingzoi rero lai, tiah February ni 2 ni ah khan CHRO in thu an run suah. Myanmar ralkap council lam cun hi thu ah ASEAN sungtel ram pakhat si dingih kan sawmdawl cop Timor-Leste ram in zu ka ṭhum tum e in ti tla hi cu amai hmakhua phit aw rero a si ih kan hna thak lo lawlaw, tiah Myanmar ralkap council cun vokhan in an hrokir ve. Falam peng kah awknak ah captain tel in ralhrang 30 lenglo an thi, meithal zun 23 le hriamhrei dangdang an laksak thei. Mizan sun February ni 3 ni zinglam nazi 9 ihsin simlam nazi 1 tiang rori Falam peng Zawnglei khua kiangah Chin ram hun nawrtu ralhrang ralkap pawl le Chin ṭangrual ralkap pawl nasa takin an cil aw. Mizan sun ih an kah awknak ah hin ralhrang lam 30 hrawng an thi, an captain tel in mi 10 hnakih mal lo hriam an ngah tiah theih fel a si. Mizan sun ih hi Zawnglei khua ih an kah awknak hi CNDF ralbawi DD ih kaihhruainak in a si. Ralhrang pawl ih kut sung ihsi hin meithal zun 23 le ziandawng ziangmawzat an ngah. Cun Y-12 in Khuangli khua ih a run thlakmi bom mu 40 cu Chin ṭangrual ralkap pawl in an rak cung vakvi. Ral hmai ih nunnak thaptu Chin mipi ralkap pawl ei in ding hrangah tiin Pa Lal Hnin te innsang in February ni 2 sun ah khan sia pakhat an hun thah ih Falam peng sungih khua pakhat khal in fangdip hnih le vok pakhat an thah fawn. Neihsiah thawi za a san theitu in an san kei, san thei hrih lo pawl khal in thlacamnak thawn nitin kan mang cio kei uh. Tuizing Chin Info theihkauhnak hrangah cun mizan ih linghnin a hung pawhnak hmun Rakhine tlangtluan hnuai lungpherpi ih santhuanthu ih linghnin na zet rapthlak tak a rak pawh thu kan hlawm aw ding. 1762 kum April ni 2 ni simlam nazi 5 zanriah an ei lai hrawngah khan a si. A hmun ih vung hmu tla ka va bang em. Dok le tisang, ngai le nuam si lo, thuthang rapthlak nan ngai rero ih nan hmaivun a rin ṭengṭeng tukmi vung kek siai sawn vung hnisiam si uh tiah capoh ka run thawh menmi si kha. Aw, 1762 ih Arakan linghnin an rak timi hi a natlam magnitude Richter scale in 8.5 ihsin 8.8 hrawng a si. Hi tlangtluan ih santhuanthu ih linghnin na bik pawl lakah a tel. A linghnin ngaungau ih a sep thatmi mithi hi cu 200 ṭha hrawng an si an ti. Bengal tikel kimvel a rampi khin a pilpi in a hlau in a hlau thluh. Tui Yakhain ram kan ti ṭheumi Arakan tlangtluan ihsin khi a tlun ih Chittagong tlangtluan tiang peng cun peng 430, kilometer KM 700 tluk ih hla tiang a vun hnin ban. Cu cancan a vun sep bannak san hi, hi Arakan tlangtluan ihsin khinah Chittagong tiang khi, khi leihnuai tipi thuanthum hnuai ih a lungpherpi cu Eurasian Plate an ti, lungpher pakhat an ṭawm aw, asilole ṭong dang ih kan rel si ahcun lungpher pakhat parih bok lole suang aw veve an si. Hi Arakan earthquake an timi linghnin a rak nat ding zia hi cu Foul Island an ti tikulh pakhat ih hmun hrekkhat tla cu fit 11 hrawng ih sangin leilung hi an pawng tata. Chedubas tikulh ih nitlak sak lam tluan tipi kap khal fit 22 hrawng ih sangin a hlir so ih tuini tiang cutin an pawng lanta. Ṭumdang khuarel siatnak thuhlai ka rak rel tel ṭheumi Kalaymyo ihsin Rangoon lam vanzam ih kan zuang suk ih kehlam kap ih kan vun hmuhmi tlang, Mahamyaing kap tluan ih tam a si. Khi tlang a laisi bak verver ih a tluan ih a tanmi a thlek aw khi ling a rak hnin lai ah khimi thlek theitu ding linghnin hi cu a nat ih nat ding zia khi hmun hrekkhat cuti a hun sawh pawng lai ah hmun hrekkhat ve thung ahcun leilung an phai rupri. Chittagong kiang ih KM 160 vuak khuamual leiram cu tipi hnuai ah an pil rupri. Himalaya tlang ihsi rung luang suk Assam ram ih Brahmaputra tiva khi KM 150 rori tidai a so luan thei ti a si. Ziangtluk a hlirna ti cu kan hisap thiam ko ding. Cun Dhaka, Kolkata le Chittagong tipi kap tluan ah tsunami an tho. Tipi kap tluan lawngah si lawn, Dhaka ih tivapi le tili pawl khal tsunami tisuar an tho ciamco ih lawng a za tel ih a lak ruangah hi Dhaka khuapi vial ih mithi hman hi 500 an leng lo ti a si. Meisa tlang volcanoes pawl tiangin an puah phah. Chittagong ih Sitakund tlang ah ciarbek meisa tlang an puak ciamco ih hmun hrekkhat ah tla cun ciarbek si lawn meisa tlang puakmi pawl in vun nel phut an hun phut ciamco ti a si. Hi Arakan Subduction Zone an ti ih hi tlangtluan lungpher hnuai si linghnin ra pawh theinak hi kan Chin ram thawi dai aw. Tahṭhimnak ah Rakhine tlangtluan le khi Chittagong karlak a hnin a si ahcun a karlak ih na zet ih a sep dingmi ah Chin ram cu a tel hrimhrim. Hi Arakan Subduction Zone ih thil duh um lo zetmi santhuanthu pakhat a neihmi cu kum 500 dan hrawng asilole 700 dan hrawngah a hnuai ih lungpherpi pawl khi an el kham tuk ih an sian dok ṭhuk ṭhi. Cucun 1762 kum ih linghnin vek hi a thlen ṭheu ti a si. Ekhei a, kan tuar rero kei tuk va sum awm ve. Lamlam phang hlah, kum 700 si lawn a naitu 500 hman bet awla 1762 ihsi a hnin lehnak ding cu AD 2262 kum ah a si daih ding. Tuikum 2026 ihsi kum 236 kan dam bet ṭul ding ih, a cutiang kan rak dam thei hnia hna ahcun e kan tuar pauh lo kem ti uh law. Aw, tuizing kan thuthan ding cu hi zat in kan duh tawk hrih phot mai ding. A cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Chin Info duhdaw ti a rak ngai ṭheutu nu le pa, u le nau pawl, nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh le.